Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha siza nemeko ke ndicinga uba kudala ndiyenza le video, kudala ndibane ndiyicacisa into yeKaizer Chiefs ke nokusayina kwayo nongasayini kwayo apha kuJanuary. Ndicinga uba inoba ivideo ke yokugqibela ndicacisa lo meko. iKaizer Chiefs ke okanye imanagement eKaizer Chiefs ke okanye imanager eKaizer Chiefs uBobby Motaung uvele tanca wacacisa naye ngoba iKaizer Chiefs guys ayizukwazi usayina abadlali apha ke kulo January. Wasibeka ke sizathu sakhe ke pha uBobby Motaung ecacisa sithi ke okokuqala nje iKaizer Chiefs sayine kakhulu apha ke xa kuqala le season, yaphinda futhi inengxaki okubana abanye abadlali abasayinileyo abakanikwa kwayithuba eli lokubana ke bazibonakalise, abanye basalinde ithuba lokudlala. Waphinda ibeka into ethi ke abanye uninzi lwabo lubuya ku-injuries, basafuna ukuzibonakalisa kwa aba ke bebe ku-injuries into yokubana bangalunga na kwi-starting lineup. Uthi phezu kwezo meko ke beyiKaizer Chiefs abaqonda into yokubana ke bawukwazi ukusayina abadlali apha kuJanuary. Uthi uthe wakubheka iskwati sabo siluqilimba kakhulu and abadlali abaphanga phakathi banintsi kakhulu, abaqonda ukubana ke bangakwazi ukwengeza futhi ezi players ziphaya zingakwazi ukuyiphakamisa iKaizer Chiefs ke ziyise kule direction bayifunayo ke bona beyimanagement yeKaizer Chiefs. Ngelipheleleyo ke ngokomlomo kaBobby Motaung uthi iKaizer Chiefs ke ayizusayina abadlali apha ke kule transfer window kaJanuary okanye apha ke ngoJanuary. Injalo ke baphulaphule wayibeka ke into ethi ke kodwa xa kukho umdlalo othile ovelayo oqonda into yokubana uyafuna uyaKaizer Chiefs lo mdlali lo, bathi ke abazothi hayi baza kumthatha lo mdlali lowo ke bamsayine. Xa kukho umdlalo othile kovela apha kuJanuary ofuna ukudlala eKaizer Chiefs, bathi abazothi hayi baza kumthatha lo mdlali bamfake ngaphakathi. Ucacise kanjalo ke uBobby Motaung imanager pha kwiqela ke leKaizer Chiefs. Na ukhumbula ke into yokubana ke kwivideo engaphambili beke ndasho ndathi uBobby Motaung uyicacisile into ethi ke babuzile pha kubaqeqeshi ke beKaizer Chiefs ababini into yokubana bona baziva njani ngesquad abanaso apha kuKaizer Chiefs, bangakwazi into yokubana na basayine pha ngoJanuary. Nabaqeqeshi ke beKaizer Chiefs ababini ke baye bakhaba ngawomane bathi ngeke bakwazi ukwengeza ezinye players ngoba isquad abanaso siluqilimba futhi ke siza kuyimela yonke into yale season. Bathi bazawuma ngesi squad pha kwiCAF Confederation Cup, meme ngesi squad ke lapha ke kwiDStv Premiership. Bathi ke isquad sabo siluqilimba kakhulu, iplayers abanazo zonele abadinge kwengeza players. Yayimpendulo ke leyo ke ephuma pha kubaqeqesha ababini ke beqela leKaizer Chiefs babe bebuzwa pha imanagement okubana ingaba nabona basibona na isidingo sokwengeza abadlali apha ke kuJanuary. Impendulo yabaqeqesha yaphuma isithi bona abadinge abadlali apha kuJanuary, ababona ispace sokubana bangengeza abadlali. iKaizer Chiefs ke mayiqhubeleke naba bakhoya abadlali, batsho kanjalo ke abaqeqeshi ke beqela leKaizer Chiefs. Into ethetha ukuthi ke baphulaphule ke iKaizer Chiefs ithi ke ayizukwazi ukwengeza abadlali apha kuJanuary. Itsho kanjalo ke ndifuna ke nani ke baphulaphule ke ningene nitsho into yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.